Guys, sobrang laking banak. Gisaw, gisaw. Wala na, sobrang na sa ano. Ilan ba tayo? 6. Kulang pang 2. Sunod to siguro. Kahit isa lang sa akin, bro. 2. Ilog na naman. Nadali mo, Brad! Sabi ko, Bigyan mo ng bangus na 10 piraso. Oh, yun. Kasi pagka Talsik tag-init, na. wala talaga siya eh. Mainit eh. Kung ikaw ba gusto mong Kaya mabuti ang mabangus eh. mapatial, timos init. Ito eh. Sabi. Wala. Yun. Meron yan. Tupagin mo. Yan. Oh, tiyog-tiyog. Pumuti. Bangus yan, bangus Vlad, yan. bangus na naman, Vlad. Pag tumitiyog-tiyog. Isa na lang. Sana lang. Kompleto yung tikisa na Bangus yan, oh. Banak. Bangus. Bangot. Dalawa pa nga. Isa lang. Tilapia isa eh. Tilapia 2. Bangus yan. Dex, ilang bangus na lang Dex? Isa na lang? Kompleto na? Eh, meron naman yung maliliit eh. Hindi sama yun, sur. Nalaban ka pa ah. Hiwain ka mamaya sa gitna. Malunod ah. Bakas labas mo. Yun. Bilog na bilog. Sigurado bangos yan, Dex. 6 na bangos yan, Dex. Yun! Tag-isa tayo, Dex. Oh, daming bangos, Dex. Dami. Daming umalog, Dex. 6 na bangos. Anim yan, Dex. Isa-isa tayo. Oh, matalon pa. Marami, Dex. Marami, Dex. Hindi mahugot. Swerte tayo di Dex. Parang putik naman eh. Putik ba? Tag-isa-isa tayo niyan, Dex. 6 na bangos yan. Tingnan mo, Dex. Sabi ko sa'yo, Dex eh. Anim na bangos, Dex eh. Dalawa. Banak pa oh. Malaki oh. Banak yan oh. Banakas. Sarap yung banak. Banak lang yung masarap dyan. Gusto niya may kulay? Diyos yan ah. Bangus yun ah. Banak yan. Bangus yung isa. May bangos yung isa. Oh, sakto na. 6. Sampu yan ah. Tamis yan. Dex oh, pang fishball yan, Dex ah. Malaking tilapia yan ah. Tamis ba? Ayan. Sarap ba? Hindi na lang kulang. Dapat pinaluwa. Yun lang. Hindi pala pwede naluwin. Ito. Banak ko. Hindi na lang Yun kulang. oh, banak ah. Nakakuha rin ng banak ah. Sa tagal ah. Tara, tamis ito. Yung banak ah. 3 pieces. Putik ah. Banak. Yan yung pinakamasarap. Gisaw. Gisaw Ito na ba yan? Kamatis. Dex. Yun. Bilog. Talon-talon pa. Sayang. Laki banak sana yun. Banak yun, yung tumalon.
boss. Dami, dami. Banak pa. Bagus, oh, malaki bagus. Laki, Kasabit. bagus, malaki. Udah, banak kas, isa malaki. Malaking banak. Yan oh, malaking banak. Bigat. Dami. Dex, isa-isa na tayo. Ba? Laking banak. Oh. Grabe. Utang banak. Sobrang laki oh. Guys, sobrang laking banak. Isaw-isaw. Wala na, sobrang na sa ano, minimum. Hindi na mabilang, Brad. Ganda yan. Oh, hindi na. Yun. Natulala si Dex ah. Hindi, ayusin mo. Kasi may meeting sila. Banak oh, malaking banak yun. Hari nila yung banak. Grabe naman tax niyan. Apat na. Sa mga lalim sila ng puno eh. Ha? Swerte tayo, sus. Sumama tayo, soy. Oh, laki ah. Banak. Banak. Sarap yung sabaw. Wala na talaga. Yung plastic na isa, yung plastic na puti. Pwede yan. Tumalon, huy. Oh, makarami kami. Tilapia, balik mo na yan. Mabit mo yan. Idain natin. Maganda nga yung ay kasi mainit. Yan na, ayan na sila. Diyan ulit, Brad.